Lakha 25 Nilip constituency keparlo pon Sarihoti, Borpung, Borlangso, Pitilangso, Korkanthi, Warprok lapen Akhoipota arat lang kehaji aphan akesung pen kepejokji aphan Vibison Ingti ahin pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Pobitro Rongpi along thengpi atelong kehang pon. Lahai arong arat non puonta kachingthur atomon japon pepinlang. Lahai arong arat ke Chokihola, Deithor, Vomulangso, Bogijan si hithi, kolat, school kapacharli pen chenglok do-an akenang sita vang nangkok. Barla ahut lote lang kethe pen apor ateng pen hem chele un-e si bang hem si inang prong titi si ke-ong pusi hadak kedo arat atum pherangke aphan nangthan. Thengpi atelong le dolote lang kehat pen ke asapso kejoi van doji pusi phan kevek abangphu pen pherangke aphan nangthandun. Lapen Vibison Ingti ke longle phelang hem rit sita ave. Vibison Ingti ke kaiketa Borpung, Borlangso, Pitilangso, Korkanthi, Warprok, Sarihoti, Akhoipota, Arlongvoti arat atum aphan lang kepaparlok asaisi keklem nanglo. Lasi Nilip constituency arat kethek kechini akhei adat kedo atum sita nangrap vektha pusi pherangke along nangchethandun. Vibison Ingti. Vibison Ingti. Dei? Laso ajagat ke, koso jagat dang ho? Sarihoti Kalijuni. Sarihoti Kalijuni. Pupu parai harai kachekap ko-an akesung dolo nangtum? Barikha ahut sungpik. Sungpik dei? Acha, acha, acha. Tangte, labangso ke sorkar pen tong nangkekim pima ma nangli jongjong si chekim lo? Neli methang jongjong. Jongjong lo dei? Oh, ta, ta, ta. Te pupu parai harai kachekap ke anut pen ma, ma a-group pen pu ya lo ke? Kali anut pen sika kep ke-en. Inut pen sika kep. Ante la bai kepon puson sai? Bai atum aphan abang ke nangli inut sika kep lo, bai sika kep lo. Kalang dei. Tangte arnisi along ko-an an ale longlo? Ale kelong abang ke pu thekthedetlo sa. Ahut pen abang ke 300. Ahut pen ke 250. Kalang dei. Ante la ke nangli ke kai, nohok ta dam longlelo bo dak lo? Dam longlelo, dak continue dak do nangpo. Do nangpo dei. Pen hidi ave, ilang ave si, lahai choklem. Kalang ma? Kalang dei. Ante angpisong so do ma? Do, do, do. Hidi ave, longle ave? Ave. Ave dei? Lasi pensi cheparenglo? Oh, chepangrenglo. Acha, acha, acha. To ante nangli labangso sorkar pen kopilo kepuji sorkar atum aphan, Nilip MAC atum aphan? MAC ke neli ke ning hang kangtung abang ke telong abang le nangpite pu ya lo la. Kalang dei? Telong don de sek ke. Kalang dei? Isi akirap nangpi ma pu chiningri. Kalang dei, kalang, kalang. To nelitum to un-an pen bor-i ponpo MAC aphan nangchingkipi, nangchingkipipo. La thek an sitame he dei. La nelitum la social media pen danglok, la over phone pen danglok, nelitum nangchingkipipo. Oi, oi. Dei, nangli lapu-an akahani dolo, nangli rat akam si keklem, rat akeduk kesung si nangli keklemlo apot, chorolo, nangliphan. Lapen isi ke lapu-an lo sir tu. Atem neli thekthe. Thekthe dei. Athe mane keduk kesung ke ta neli 8 baji thekdetlo pute mo abang kevang, 10 pute neli si papo. Kalang, kalang, lasi kalang. Neli atem abang thekthe. Ajo phirlo ta nangli kedun nang na? Oh, keparlo. 1 baji non, 2 baji non ajo ta. Oh, nangli hem ke la ante la adung mana? Asap o. Kalang ma. Neli poriyal abang bang choksi. Oh. Hadak.